suafa. Te le fio mai tala mai wa a ma suma le fia. Ono le fio ngana sio. E malanga mai Samoa. Por se ngo se lot. Only one night. Wa sila fia mai lo ta tu mana mana. Ya se suafa ona o Yesu. Suafa o yo le rio leona. Ta tu ma kai le fia. Pero ya tu le fio ngana sio. Pero ya tu le sunga le te uroa ma tanga luenga Samoa sunga I whawhengai mai whawhengai ngā ma tua o ia le kalesia le tua ia leo tātou ma kuta le fia ia le ri awela wi inga le hou le wi inga le ona ia na whaia I tātou tūna I tātou lata le fia mai o le ri e si inunga se aftasho sa wisa wis tua foi pes tolu tolu foi pes a uma le vinga le ole tua tolu foi pes ka to faro longo le ko le ua fia fia tele o sitia o fia tele o sitia we Yesu o fia tele o sitia we Yesu o fia tele o sitia we Yesu ia via le tua sa mas pati na ia persona na ho pa fatalo fatu sunga tai io tatu fatalo fola na e se wo sia fa mo le tua la fa fonga ni fia e tsa special e era ma foi bes ia wala a tula le sunga e lu fa mo la o sunga seti le fo sunga ia vi inga e mo sunga ya tono le o tato ye vai tau le o nei lava tau sanga la o tau tau fo ya ma to te fa ma losi ai ia te oi tatu savalinga ina ye fa pena tu baul fa tu e vi ia le uma amen. Tato manu e mea malo tato tato
la yo le ngang faftai o le manatu ia o mafo ia so sa patulanga yo mai o le tu la tu fo le fai nga malanga Australia i oro nofo mangalu e mo mola le faftai i se o tatu tama apostol no le avanoa wa mafai ai o nau mai o nei me toi mafuta o whaangolongo ai ma ai ai mea ai tino a le nate le mea ai whaneanga o tafi uso oi o te faftai o fionga la apostol ono le mafutanga faftai foi le galesia pere le loto le galesia i polu le fai whaangalui ia lofa tula ia mea umalava mea aiso se mea o lau fonga fia o mafuta whaatasi o mana malama i mafutanga i tonu nei o le fia whaafoli inga i le tua e whaamalia le tua i la o tolu foa iso se mea la ngata foi lea o mafutanga manai whawhiangai na tonu wei tonu nei ia tu maukele alofo malanga i leo le tua i mafutanga ia tu maga nganga o le tua ia whaamanui atu a wata tua inga o venga le tua ale ngata i leo le Galesia pele mai Samoa i songa whaila unga nei ia fiafia ia le ken ia whaila malanga pa ia mai Samoa ia le ala foi le taimi o la atu tariu atu ai ia i le alofa maleanga le leo le tua whamanuia mo tato o malawa i nei ia fiafia ngata i lea selo fia le goale le ngole o savali ia keo iso ia whamanuia le tua ia tunga luenga fita ya wali inga ole tua tase special la masuina bala watu tuna ya ni special le pese ya o pese kwa sana ai tatu fia tatu usu le pese ya le tua Yeah.
mo flan moda ya sabali mai mo nei fa mo mole a eso po ia tu le vai o te ia toi a eso po ia tu vai tafe le lo fia yo a eso vali tonu o le afi ele mo yo ele suru ina fo yo ile mu o le afi ya o na ma mea o le atato fia ngai man tato sabalino ele nei tau sa ya ele tu la fo ina tato ele tua o lo iai le tua fatasi mai tato ya le leina o Yesu le fo la ma tau pese ya le fia fine ya le no fo na Yesu le tato ma futa le Yes.
ua tau mai ai tātou e le nei a Iesu. Rau nei roto o nau nau e o te pepe whakaata. Tau ni no ki nau, tau i o tātou o le tainu rā pita lai mai le tua. E a wala i rana hapauna le te uloa tāna ruenga tāna. Mai maha maha roto, aleluia. Mamaoni ai no roto ele tá aqui no mar na ua que lá. Na roto. Ai paromo ia ele de pia. Sia un foro ma fuka mai mo fancha se tantura no io tanto voltino sei me tanto voltino mortala l'apostolo e le faiane le matai le talinga e le soa una yatia e le tawo e misa voltino amen e se allora la wala ya tangotu le lima tatu ile vai pe tango mai le vai ta al talinga e le ma fanno tupu na me tino ya la tupu tino che viso Fatalo foi lo ciò e fai e le coi cu. Ma trovala una un fiore tuo le ana non tu spaia o le fina malo mo ma tu sa ne tania lo feta lai mai ma tu sa ne tania lo si fonga o lo fina malo la o fionga mo uma lava ia feta lai na o fio ai o fa meu fa maina o se me fina luanga so sani ai ma tu uma te tu tas fa mo vi inga o lo ma tu tua il suafo Yesu amen amen. Ja, ese temi fa o matu fa fetani. Mea o te loa nela tantu ura fiong pa ia ne tua. Toi fa talo o ese foi au skaiti.
E whai am whata I tai. Me la lea e whai mai whata alofa risi tangata. Wai au ngai whata alofa e whai umaro whapea. Ia ai te ilo marmoe risi nea utafu. Ia ai whapena to e whata alofa reo trao. Mai whai au koe whai mlawe lena whai mea. Ia wane inoa e si Apollo o e se tangata e masani whaina. E taulangi e tangata o le atua manu mano. E taulangi e tangata o le Yesu manu mano. A le reality o manu mano e le utupu te lo ke usiano. E whaia ina. But o le steak maine sao o Yesu manmano. Ia le mena ya fi to tomu o le manmano. O no le tana tuspa ia. Le se tasi o tatou na alo e tau le tau. Na o Yesu na alo e fai. Ina ua malola Yesu. O le malona na sau Yesu fo waki mo tangata. Mai ua fō ina mai a te tātou le manu malo. E le mawhaina tupu mena i stamata. Le mawhaina e tinga ina. A e sau awelo manu malo na tinga ina ma le stamata. E anu te fusu mai. Ai miliona lo malo. E le mawhaina e fō ai moris. Hallelujah. Ai e iaile na ia tauina tau. Ona manu malolea, ona saulea o le tangata le na swafa Yesu, fo wai mai le kalesia. Le ala na fai mea whio pa ia le atua, o le manu malo ke riso, o le manu malole o lausuma, malausuma. Say amen? So ia e mautinoana, e sa o le tuspa ia, o oe o le tangata manu malo. Ai mata nei fusuanga. E tasi tangata lai tono le maia. E umane fusuanga. Ua pupuka solo forima. Ai manu malo le familiona. O le aso so ai alu e fare tu o tam fusu il fare lo. E alu malana ato ua mafia fia whakau ai o se vai mau lunga ma kaukaringa ma. Me umo whapena. I le manu malo o le toa tasi sai tutomu o le mai. O le fula ma le supa ma le fale tono fōringa o le tangata sai le mai. Lai manu ia to lua ma le whana. O le lava toto ma le whalava ma le ani o iwi ma mea umasa o ia Yesu. Lai confuse ai le si por me e sa o por meu manu malo. Lea e te ai. Mo o manuia. Ona o le sai lumor sato. So ele pepelo la le tala tuspa ia. O tātou o tangata manu malo. Tai musu le lotua oi. O e kai kongo e nge meko ke pisai. Por mea ala fai a pese pai po verse for you. Yo varo le mamo ia le smuti vai. Ai le sa I to tomo le mutu. So ia mo tinona so tangata following. O tangata man. Talo mai limo tangata man. Awa ke mafau fuanga, mafi wal fale ko munga ka ko mafau. Wala la si limo le si mai le. Ke fai ya ku ma me. Hallelujah. O le tātou te iai le mano le atua. O le mano le atua o saunora apostolo e amata tulanu nei. O le fōai mai o le manu.
lono winga so stangata e tali tonu fatu tua ne ano le tua la ua ia le ola la sai ne ano le tua ona tala ne tu spaia fai mai fo ina mai mo i tatou le mau o le ale mau o le mau na fo ina mai le ola e whaavavau mo tangata uma a o le ola le na lai le ano le tua e suma to e vamo ma ko tine me sa mo la fanga ina sunga to e o Yesu la ia te ia le ola fa mai le tala tu spaia fai mai o fo ina mai mo tatou le ola e whaavavau ma ngai okay seki a o le ola e whaavavau na lai le alo le tua lai a Yesu fa mai le foi pasuma le lua o le ua ia te ia le alo ua ia te ia foi le ola lai le alo lona winga atafia maua le ola ta te alo le alo a faila o Yesu le la sau e le sau na o ia la sau ma le ola le lalo lai fai mai na a fai e ia Yesu le i le tangata e le alu na o Yesu a tu e fafo le ola e alu Yesu le o ia le ola fai mai o le o ia te ia le alo ua ia te ia le ola a o le o iai le alo le tua fai mai le sko inga sorry a se mea e le o ia te o le ola e whaavavau pe a fai e misi tātou ma le alo le tua whaftai e le suma le so fa marusia na tato uma ine o tato tutu mau ine alo le tua le to tonu o tato o le Yesu na le to tonu o tato o le ao le kalesia amen o le Yesu na o perniso malo o le rio fine ma nei o no fono mata i mo ta tusi solo e fia l'apostolo il tala inga ile tua inga Yesu o Yesu ia to fata to matari te lo a fai stato sono tu se passi un matato al prezzo cosa ka le egis alleluia ora te no fo mata ma fo ile lo lotso mane maualunga ore awala na sau Yesu e lifi ai tangata sai le lua e mana ia no fole o le fai salamo matusi le tusi fai mai sa oile sa o ia le lua e mana ia ma le mea matua para ai sawa le alo le tua anu le me sino para ave ina e tatou fa turu mo papa fa mautu ai sava o le malora o le tua o le ua e tuto hallelujah so tatou mafau fa tangata o le malo o te fia i le mata upule nei o le malo le tua mai e no foi o si senior malo le tua o le ngata si senior New Zealand si senior malo le langi sei me ona a tatou mafau fa tangata o le malo e take tatou le constitution o le malo o le tuspa ia o le malo le tua o le malo le tua e iai le tupu malona au ainga a le constitution malo o le fai lo tua oi kamala le ko anga e fai ka Hallelujah. E taimi e tala no isi tangata Australia fai mai la tau a whape te citizen New Zealand te le citizen Australia e mwhai anai nofo nei ai te le mo benefit o malo Australia a mai foi matau mai sa mo mwhai mofo mau ai le mo benefit se ko citizen so mwhai na mofo mau ai le citizen
E whainga ue ka ngaka no, ai leo sisen. Ai te talia lo le alo le atua, o e sisen. So e tatou mafofau, whaani liu o tatou mafofau, wha mafofau o tangata o malo le atua. Wa e masani ani usila ma o latou tula fono. Wa e masani malo nei maala umo nea, a saula tangata nei, mātou yo mai samo, e fesili lau sunga leo le vanga ingei, whawhewhen mele, sau ka haure ofisale, sau ka haure ofisale, sau ka haure ofisale, ke māmalamba le whasawani ngō mea. So le ina tangata si sene le māmalamba i malo. So si sene ala o le lami, e tatauna i māmalamba i malo le atua. Hallelujah. E tauna i māmalama i malo le atua. O le whawhita auni o le teimiri nei le au keusiano. O nā o taulangi o le ola e whawavau marelangi. Ai e re sa mani whatangata o le maro. Ai taun tātou mawhawhau whatangata o le maro e a mata atu lalo nei. O pene fiti umar malo ni usila. Nai te mamala mai e sikue ai oe. Mai te inu malia e pene fiti o malo nei. Lea te alala mai au mawai. Ai ai le malo e siri akua ma tele o na benefiti. Lala e sa whaere si to tono o le mafutanga. Au lai oi ai ai. Nai oi. Musu lo kwa o kere ke mo. O le aso meo e oi e mike. Hallelujah. Ala no tata no tu whapea. E tau a mata e tau wali vani atua i le hata lea. I le malo le atua. Hallelujah. A whapea leo tatu tala no na leo te i ngei Niusila. Tatou fui o tangata Niusila. Tau te mamala ma umai benefiti o le mano. E a mata mai tamai titi, a mata whanau, a mata na haonga, e maua tupa tamai tilea mea, maua tupa tamai te ale whenga runga, maua benefiti. So e benefiti tangata si seni manuia o le malo. Hallelujah. A whai o si seni o le malo Niusila. Nai te mamala mai mea, nai te benefiti ai. Lai manuia ai lau whanau. Lai benefiti i tamai ti. Lai to tongi e la to pili a onga ma me uma whapena. Lai maua na to tupe o manuia na o le malo le tatu te ia. Whapena uma le malo le tu. O le tatu te ia i le malo le tu. O benefiti uma le malo le tu. E inu aisi senyo le malo le tu. So e le tatauna hoi, e le tatauna na au e isi tangata ka, e le tatauna stress isi, e le kakaunga pressa isi, o le tele au pressa ala i tutono o malo. Mai la au marisi au kamanga, o lana matua, o so whamua e kuwa i kawhea pefia inu. Wawai so whamua e kuwa i kawhea fia inu, ala e kuwa i kawhea. Ai mene pungou foro i lalolo maao, mamakua i imu ruwa i kawhea. Ala e fia inu, ai kuwa i kawhea. Wapena umatelo tangata o malo le atua. E le mau inge. Lai to tono le malo. Lai e benefiti o le malo. La ua umana fola e le atua poromisi. Mai tana le atua. Umana saini le atua. Ua say yes le atua. Ua amene le atua. Ua stampe le atua. Poromisi umai. E tatau o na benefiti tangata o lona malo. Alfavela. E leo ioi e telo tangata. Nai mai le si alu whakaurai. Nai oi tane o tangata o malo, ai whafonga o le tua. O ia o le tupu o le malo. O le malo, malo na tupu, malo na au ainga. Awhai o tangata o le tino nei e sauma se ainga tupu. E le mativa tangata le nā. E le oi tangata le nā. E maumea tangata na, mai malama tangata na, ilo na fasino mang, e sauma le ainga tupu, o le ainga manuia, o le ainga maualunga, o le ainga tele tama ainga, mai ne oi se mea aisa, o le ainga o le tupu e sauma. Tau whaina e wali atu le ata nei mo oi le afiafine, ia e loa o oi e te sau le ainga o tupu. E tauna e ola fia enjoy the malo le tupu reina o rama.
Tau te le to tau whaatari se me ane se tato wō le langi to a ola fia le langi le ai. Mai tala Iesu whai alo whine ngalo i le lalo langi. E peo na whai e whia. Whai le langi. Ka ko whika ngofi lo loo mai le langi e ola hai lalo langi. Sei me. Lona winga tato wola whale langi le lau langi. E ma whai na tato wola ina le langi i le lau langi. A whai lawa tangata whaorenga timini e pei ngā o ngā attenda le loko. Ma present time. Peo mea ka me kia o mawone le. A wala kure ngoa. Mike, present. Speaker, present. Kita, absent. E pei ngā o ngai mea whape ngā ai te ino oi. E sao el moni le mahalo netu. Tātou mā whau whatangata le mahalo. I le mātai o le mau foi la lo tusi ko pela no fika matai o e ono le masanta to le mau ta lo to uma olo ye ne foi upule a mata mai lava ile lusuli ma ata to mata tuspa ia e pa wale o le mena la uma Yesu o mano ola na udwa ina uma lava ile matai e faso fitu wa lata la mai le mano o isi taimi a Yesu a safa mai e tusan malo le langi male e tusan malo le langi male upenga e tusan malo le langi male ufai e tusan malo le langi male a tusan malo le langi e priority a Yesu le malo o le atu fai mai na fia mai o ia e ilo na ua le malo saula Yesu la langi e toi au mai le malo e whetau i umala na apo i ua umo tangata. Oaso ia a whaiso tō singa o le povi, marisi povi, o na lua le o povi, kasi le pia povi, whanalawa i le amo le ua o ole, a maila le povi ma le asingi e kuakure i le amo e le whikau. Aleluia. Whai maila Yesu, ia o tau mua isa ili le malone langi, malone tua. E marisi mera i tuto. Malana mi to. Ia I maisi mera iai. Ona wha popo lea. Ai, o wha tua na ia Yesu mera sa ile isi tangata. O ngana e pisi tangata sa ili me. O na e pisi tangata sa ili na valapa, o se vai, Kavane, o me ofuai, o me aiai, so se mea. Sa kaula sa Yesu fa yonso. O ma o ko pisi ko. Danga ya mame la wa ai le ha o le mo so se vai no so ofu. A sa Yesu ese lantala na fai. Sa Yesu foi mai. La o sina fia le tua. E a mame ia. Ai ese la o yeskai. Foi mai lo Yesu I tangata e foi mai. A oto, tote mua I mua saini mua le malo le tua malana ami o tonu o mela ia pisi la vanga le fa popo Haleluia peo le tala na tatu amatai e tatau no tatu io e benefiti o le malo ni usila tau te benefiti umai e tatau fon tatu io e le malo le tua tau te benefiti umai o tatu si senio le malo Haleluia. Dela fa metala tuspaya. A io tō mua isa ili ni malo le tua malana ame o tonu. Ona fa popo I na atu lea o ia mea uma I ate o tonu. Fa mai leo mal fa ipunei lalo. Aure popole. Mai, ore lei, aua tō te popole le aso atai au. Awa e popole le aso atai au ia na lava mea. Mai, aure popole. Fa ilo kwa oi. Aure koi popole uino. Nā tō tēlo tangata popoli. E aleluia anesi au le loko mo ka whiwheo le hau mai lapa le aso e ni. Le tangata popoli. Aua tō e popoli. Nā lau whai mai sa o Yesu. Aua tō te popole I le aso a tai. Le tangata o laile I pōwhai mai. E iska ko mei kai au. Lau o whesiri mo se mea kai au.
Ia ngani ele na vai ka vai aso. Susu a ko foi mai ele ko foi era com vai ka mai pe ko. E ko lima susu ela ki ai lava so ele lava. Ele mo mo popoli. O faso tangata fa ni lulu. O le tana tuspa ia. Fai mai ele mafai ele tangata ilona popoli. Ona fa umilo na ola ise kupita. O le kupita. O masoia ata kupita. Esa furu maru ingisi no inga sau mai I le tumutumu lima. Anga ila no tu lima le enkolia. Tama fa tu fa pelo wao. O ise va ia mai paole lo o la pe popoli. Fai mai ele mafai na e mafai e a fesi e sumai. E mafai e si tangata ilona popole ona fa umilo na ola I le kupita tasi. Po se anga I tasi. A whaina I este tangata popori. E lona winga o tala Yesu. E oki. O pupu kere nea mea. O pupu kere nea I kupita. Tasi kupita sfulvaru ingisi. A whapela a tali tala Yesu. Lona winga. So tangata popole a sfulvaru ingisi lomo soifua. Hallelujah. Ole mene e fa sar malo le tua ma processes e ia ile mea nilo le tono malo le tua na lai na o Yesu au nge popolasis aisa na ngole malo le tua wa umanga fa tu langa le tua lona malo ele ma fauna mai le tua tangata tu tono lona malo malo le ala longo fali ai o ia mai vivi ai ma u bi ai o kama kol malo le fama Hallelujah. Ole a oma tuspaia e le mafai ona avesta ngata fai matupo se malo pe a fai le mafai tangata na ona kea tangata anu a le mafai a ona tausi tangata anu e le o mea u fai maku a le mafai tangata ona fai matupu a le mafai tangata ona tausi tangata anu o lona malo e le nga va altu o le atua la, e mawhai le atua ngā kēra rangi ako. E mawhai le atua ngā tausi tātou uma. Pe fia pili oma la rangi tangata whātua tua, e mawhai le atua ngā kēra uma tangata na. Ma mai tara Peteru, whaahani atu I le atua, whailo atu le atua, mea uma nā tau te popole ai, au wā sā manatu mai o ia. Le anga. Whai mai au wā o loo. O loo, lono inga a whai o loo, o le tense la wha present continuous tense. Lono winga o loo, e mangaku mai a so uma. Aure sira tangata ki ngā whanongo kurai popori, ai le pasia I le kume. Le whai mai ne kose, pasi mai. Ala e fusi ai lesi. E lofo mai le tua, e lofo mai, e mai so wakari a lofo mai. Mai le kose e ke kangi ai le pasi mai. Mongo ka malaka pi fo I a, le o koe au ka malaka pi, ma lungi ma le nga skoa, a le whakakasi, pasi mai, pasi, fisi koa. Ai ke o koe po, anga pasi mai koe au ma le nga skoa. Le va fisi koa le akua ai le ma ua resi. Ke o whai mai, nā mea kupura ko inga mai, o soar whako ma pōra ka whaora whai mai. E sea, wa whai lima unga le pasia meni a kua ai avea. Mea ngā lai ngā presa isi, mea ngā lai ngā whaku pē isi. Mea ngā lai o ngā oso whawhosei, ngofo whawhosei mā resi, ngofo whawhosei mā ngāwa resi, o ngā ngofo makahamo mea ai le pasi le atua o iora tu. Amen. E whai mai kala tuspa ia mai, aua to te popole se mea e sos koi ngā mea aua poli. Pe popole po se whane ngofo ai, po se ngā ruenga whengaruenga ai, po se kupe whia maua, sos koi ngā mea mai, aua popole ai, tu uina atu I le atua e ala I lau te tānu. Le atua o te tu uina atu mana ongane nei o ngā. O lo ua tari I whia mausa na ngā ruenga. Umana ngai ka karafa mai lo marta whātua tua, whaafitai tele lava o ngā ruenga.
Au skaka le atua fa mole alo fa mai ko o skai au le atua alo fa mai o le atua alo fa mai le se fa ku. Te lo tanga fa to tua kasi ala ka kalo lo malua fa fitai wa yai fa fitai wa mau. That's faith. Mai tala tus paia ma reko suma tasi fa upo e lo suma fa mai o mea malava to te ole tua ile tua ala ya to tau fa atua ua maua. Fa tua ua maua ona faia lo le ile tua mo tatu. O istana tamai fa tua ai ole ai lava ko ki ke mala o mai ile tua se o lava nga le lo. Te lo nele tam faia tam tala no le fefine. So stanga tol malo e ma fa malo. Mena ne fa ma tus pa ia. Sui tanto ma fa. Sui no tanto ma fa. Mai fa fo o le upula ile Roma suma lova ko no mai. A wala mi o fa tasi malalang. Ai peta ia le liwina ile toe fo ta ma fa mix fa fo renew. Ale fo ma fa. O mea kupu ka sanga la e ko e kupu fo igei o le oi asai ai o le oi fo ma me ka sanga. Mama mi tangata for the enjoy in my Lord. Amen. O tangata e ayo se o que ai ben fa peka kasi ko kulmasiko. Pe wa tu for the piuli da vano. Te lo tana tu spai fa mai Yesu mo isa ini le malole tua malana amioton. So yona le upu amioton with the word righteousness. Ole righteousness por amioton ele o se mea ka ko fainga luenga inga ia ka ko mawainga. Le ai ole mea na faia le tua mo tato. Te lo Abraham ele fa aloinga. E ka kupua. Mo fu vange kupua mfa pipi inga me fu fa yonga maka inga fa kure io maka maka fa kaulia kwai ka se lo inga mo kupua. Ko ma lo ele fa ole. Ele está matando no olho tua. Ai ina ua fatu tua. Fai mai na io fa matalanga. Ona taure le tua Abraham. Ole amio to. Ai se fatu tua. Fai mai na Yesu sa ili malo le tua. Ole amio na fai mai Yesu sa ili malo le tua. Ai sa ili mo me. Wa o istanga tama mai so mo se I vai mo mo wa inga se mo so ka vai mo so ko fa ka mo so ko mana na ka pi mo so ko loli e mo sa wo yo se va lo mo kura inga te lo mena lai tu tonu mal le tu ina wo e malanga mai ni New Zealand sa una ia le o se aso ke mai e vai mai se ma ko o ska li fa mai la New Zealand e ka fa mai se avere o fa o mai Australia esa nei mangi fare a o mai chiusi nei ai e kau ke mai uma provide me como malo so fa pena malo le tua e ke a malo le tua e fa hali to le tua me lilo me na le ngai se malo malo fa le ai mai na ye fa mai malo le tua na ye fo ma e uine le ai e mata ora so I fu fa ora lo mo fa le fa kari me na fo ya o fia nga yo le tua fa la vela ka Afrika ka me le pasien ma o le malo le tua o la ye to tonu fa manu yanga fa mai tala Yesu na utama fa tau e mai a fai e fa apea ona fa ofuina le tua le vao o le fanua o hola mai le so se fa tu fam tanga nei mea ono Yesu le ta ul manule lau talo ia mai si mau bea o le tala la Yesu le fai mai a tato one va ai mon felele ma ole lele ala nga mena e fa lele sa sa e lele si sifo lele ma ku lele sa ai hola fia ele nga lului ona winga na fam tanga ele o tinga ina fa mai tala tu spa ia pe ka u le manga ia fa no fai mai ai fa fanga ele atua how come sa wale tu fa fanga ma mulele ala pa e nam kama kama fa ala e oi nam tangata na fa ala fa mai ole o tangata o pale ri o marua ma le atua ala e le atua fa fanga ma mulele
lau talo le vau, lai whawhanga. A ere tala Yesu e se mana ia mo tangata o mana, whai mai, e le siri ea lo o tau le nei, i o manglele, malau karo, e le siri ea lo tau le nei, wa lama sa wanga na Yesu e tau mai ai, e pes taka a kōwhina ngalo le. E kea e le atua tātou o lana whanga. A e mai, ngā lo wala au atua whamalo longa, lai ua iai whamalo longa, lai tono al malo. O le ofu lai tono al malo, o le tupe lai tono al malo, o mea uma lava le tau te maua te mini, lai tu tono al malo, a whai mai le Yesu, sa ili mua mua al malo, wan se maua al malo, maua uma mea ngai kukongo al malo. So ele mga ora Yesu tau te polonga matatou oi, maka ko stress, a lea kau kia mai, elele, lea tua. So this is cool, God is good all the time. God is great. Fai mai me whapena. Ale hano le mama, le ke whapena. O ka popoi, o le hoi. Fai mai a kua leo, God is good. Ia e tama whai enjoy le malo le tua le te ia. Aua te popole se mea, aua te oi se mea, aisa e provide le tua mea uma mo ona tangata. E iei tu la fono whan malo, e iei langa nuku whan malo, e iei, o le malo le langi e langa kaunta. O le kaunta malo le langi le la unga Yesu le matai o lima. Loto maulalo hanga malume umanga o le anga nuku o le malo, so stangata I tono o le malo le tua, e longo fiala, lange e anga malunga e longo malu. O stangata o fia oi, le lange e muso mai lalo. E muso mai lalo. Alleluia. Mena leo le e wha marosia I tatou, a whai o tatou o tangata o le malo, ia e ne se mena mona I tatou leo se mea. Fai uma e le tua me uma. Hallelujah. Te meo waru la untus pai, te meo wa untus pai. Ai o vai ko le masa o pili le masa ku pe fanga la fa ngau. Le masa ku pe fanga man mako ainga o matua a o soifu o matua te mina. Mo fo fa le wa meo fa e uma longa tu ora o so lo mo fo ko mo le poku. Ma fai ka o ku si fo ia ku so la untus pai. Mai le tolu tau sanga na ua rola mtus pai, tolu tau sanga whawhanga le tua matuai. Nga o tangata whainga lunga. A le la ua le ko whainga lunga, le la ua rola mtus pai, e le mo mai kupera mtus pai, nga o kupe anu le mtus pai. Ai na tau se le tua, te lora tala whainga le tua whatu, le tua, o la o wanu I le onga tus pai, ai e tau si lau to rua mara whanau mara wahai. So te arua la mtus pai, la universitero o te li matua. Ala e o mai si primary school o si na o mai I college foi ala I uma. Ko ia o ma ko ma. So e fai na o le afe mo kupo pile o university. Ai ko e konsela mo kupo pile o I le tema kasi ai lima tu. O inga afe no se lau I le kausanga ako. Ko e pili uma makameke au ko e fai ma me ai ko e fai ma me lo. Uma le la ua o ma kausa le tua matua. Ele ia no alu mo fo ka me to le o ma fa pe mai le tangata I ua mo fo e na mo spai ma o ma ki o le o ka me ka le fi o so fo la mo spai. Pero nera e ma lo si lo torno e ma lo le tu. Aisa na no la ye to tonu le tupuna te ke a ina tangata o na ma. So tangata to tonu a ingo le tupu. E ta tau na malama I le nganuku ar malo le tua. O le nganuku ar malo le tua, tau whai e ola whatangata ar malo I le ngi. Ke roa tātou ni New Zealand. A tātou atu ma tātou whanau Samoa ar malo Samoa. E vai ngai ka maki māku o pe ma di diva ko. Whenga ngui so ka maki esa. Lange esa ar malo e aku ai. A mai ka maki foi o ka fu I foi o ma ka maki a pa fa lo ma ka maki. Me ka maki yes.
E se ame fa pena, lange e se malo tu ta matio. E se malo tu ina tu. Aku kalma pepe mai oh yak. Aku vai mo mai oh yummy. E se malo Whanau no anga te mini te ngata mano leo kua. Waka kusala ka ngō maka ngaka launa. Ea ku whaiwhai ngā runga pārlau whai whaparangi. O mai whore I, elelei. E whai I ana ku whaiwhai ngā runga. Kusa wane I ropo ai kongu ka ngaka ore ngaka. E ranga e o ko ise invite iskanga mai. Tatua matu por klane o rona una spana wa mane upore tua meto que eu fui a euro por so na me ku saka so ese oi esa langa ese la mangana langa ese malo e te o le mangana o tanga malo le langi e tautanga e tusa male upore tua tanga tu spaia if anyone wants to speak with the oracles of God o sira tangata a manga o speak ala ko ma fofa. So stangata mana o tautala, ia laina lana upu, male upu e tu. Ia laina lana amio, male amio le tupu o mana. Resi me makau kiere tono malo. Afa pea o le tupu o malo o le tu male hanga whatupu. A mana o le stupu e ale, asi le stupu. E le sa vali male whakawhaka. E anu male o loa, malona tamau a inga, e tao tuai le tupula e le mai kupule mo tao tuai le tupula e le ska mai kupule me nga fa alomo i lose e pa tupta mai tai se pa ile sala lau mai o tala le tupo solo mo fa mai na war se vai tu e le savali nga e le savali forfa fingere nga alu makamela o avema aulo ma ario ma le uka ngalo e alo se yasiku se ta watu ya sormonga monti e le mai kupule ai fai mai tala tu spai no o atu le fa fine le ma na kamela ma le uto olo fai mai nga lava I le au na na tutu fai tutu wow le io atu o me la le tu a wa lava na va ai to tu e nga le ha I tala fu le o muringa me io le wo va ai lo me o fa no ina ua hanu le tupule ina ua toe foi e alu I lona mano nga hanu nga wha o popo ia e Solomona me uma e alu mai tu se na toe whanua inga le uka lenga saumar finga lea I le uka nga ave Solomona alu maka uaku alu finga wa pepo nga ua kora ua e siji kupula I ora o tātou la o tupu ma osi taulanga o le tala na tuspa ia a o le tō tele lau tupu a mai o e asi tupu e o mai nga whaka Mena so stangata sau e alo e asir tupu e le sau fua fai mai tala tuspa ia fai mai le atuola no aua le I loa I o uluma se tangata le aisa me o sapai Nanga o le tūna ma le hanga whatupu a fai o tātou o tupu ma stauranga a nga I mai lau sunga o le tupu sau e asir tupu o tupu e ke sau maa mai lau ka mena o ako kupe e te sauma a mai lau tupe. Kau kere ko mai mangi aulo mangi ario, a le stangata sau e asir tupu. Kusa o lau foa I le whai, lau e sau e asir kupe. A sau le singa o se tira saa moe le kauringi usi. So e te nei o mata upure a le mata upure malu. Ai, a tatu mamala mai. Se kau ke ola fia, peia le kau ke ola hina le langi le nanolangi. Mena fa mai Yesu so le liore la langi o to. Mai sa o to tangata langi kau ke ola fa le langi la langi. Era mai ese ya mioma tangata la langi. Ese ya mioma la so ese. O le vanga ha o Yesu la o Nga ia fa ari ya tu ta mai la langi. Mai Yesu e le talia la langi na nga pa ia nga lo kere no a o to. Na ku ke no. O le aonga uma Yesu, tama whai Yesu e mori atu lona malo whale langi. Ina ia savavali e te ngata ia la langi, savavali e peisa ia o lai savavali ni langi. O te ngata la o le langi,
Ko ia fea, ko pole se mea. Ko ia fea, ika fo ia ika, ska mai ika pape. O iska maka mai o tangata o maro, a fe ika ni solu. A fia koe mangai mea ora, mangai whangawha o lai. E reo mamala mai mele ku. Ke ea si kusi wa ku. Au kua e fukare wako. Ese, la fai fuosi mea ora. Ia e mamalama o tangata o malo. E te ola mai soifua wha tangata o malo. E longa winga a soifua tangata o malo. E nese mera ika i fuirisi. Nese mera e te ngai fuirisi. Halleluja. E sa'o lau tana noa. E sa'o lau whainoai. E sa'o lau tana e whai. E se alanga oro si sene o malo le langa. Halleluja. E tau tere, e reingi loko e whai enu maa. La longe le whaania le tuai. E le iloa tangata lau langi pe whape il malo le tua. E le iloa tangata lau langi pe whape il me ka o le Yesu. A o tātou o tangata o si sene o malo le langa. E whai lo haku. O le Yesu le ku whiwa vai a Yesu. Yesu le ku wa. Say amen. E le vaaina tangata ia Yesu. Ai vaai tangata le Yesu le tolo tātou. O isi tangata o whiaura vavale e le whiaura vale Yesu. O isi tangata o whamaurunga o rato tāna e whai e le whamaurunga Yesu. Venga tāu e roto whesile tama apostolo. O Yesu. Ia tau te pāpasi uma pēr tatu tadia whesile. Al practical side esel tau. Ia ola ma soifua tangata e anu i le maloni usila e te soni o tula fona whapui pui. I le maloni atua e te soria loa i iwa le maloni atua. E kau ke whiu wala au le atua se mea. Halleluja. O le te Apollo. O nei lo le te Apollo e te toi lana. O le whai totoa vāpia pe, ka mo whai te Apollo suga tu ese mea te vai ai, o i ngāe pinya o ki Apollo e souma. O tu vai. O le ki Apollo e saue, o le ki Apollo e kamaka. Mai tana tu spai e saua ia pei se leona. E pei uma o se leona. Ai leo se leona. E sau peisa io se leona, ai leo se leona. Fa mai e sau e sua e le sau e sua se tia pe sua se mangufole lora. Giraffe mai si mea. Ai sau e sua se tasi. O ai la se tasi. E le ave se mea ona se tasi e ave le tangata. Mai e sua se tasi e aina ia. Fa whenanga maua tātou te Apollo. Pea ka kore hola e tusa ma fasino manga le maa nore. Kau ke o ese lo mai a ingar marole atua, maua ka kou ki Apollo. Halleluja. Whamatala lista marola, nana tala o lana whata otu na whai, mai ngā hanu roa e whailo lana au rotu, whailo langa ni yonga vai, o fo i e reo kako. O wongi i e whata ma i e se sero, anu lo reo whiwhi au malanga. Koe fo e kura urukure i uma, koe fo e kurmaka ure i uma se au. O mang ai le o mara ku ara ro ma o ko ora o ku ra ka ki mai tole ala me ai foi a o mai le o ma master na pa wa me ke sian na o re fa ko koi fa ta lo fo no tro ma fa i perché siamo mo ia che siamo Lo che siamo. E le ika vame, e le ika so'o, e le ika umi, e le ika fueresi, e le fai fuor kana oresi, e le fai fuor kana fa pakoresi, e le fai fuor kana se mayoresi, e le fai fuor kana los que oresi. Aleluia. Ane o i ngame vai istama tol malo, e le aise me fa pena i tol malo. Malo le tua enjoy uma tangata e fie se asasi. Hello, fa fe la ia ko vole ia kisha ku hello, fie fala o loto lai, na yelo na loto le, na pipilo na loto le. E sa o ana e se me fa furi. Tangata o malo. Vai. Au ne tato soi fu fa tangata le usiva. Soi fu fa tangata o malo le tupu.
O lau tala lai masana whai mo tō lotu. O tātou o le ainga le tupu. O tātou si te sene o mālo le langi. O tātou o tupu mo staulang. O tātou lau tupu. Mo hosi taulang. Ia I loa le ainga te saua. A tātou whanongolongo to ina sa moa mai. Wheke sau, e o ke sau marimu. O ia langa whai a kāra o ima o rungo wala mai. Ma vangu vangu o piko. O e ke sau la whai kāra i maara, i maara, i maara. Au, e maua lunga le ainga te sau. O le ainga o le tupu te sau. O le ainga o le tupu te sau. E le ngase le ainga ke sau. Whai no kwa oi, e le mai le ainga le sau ka. Hallelujah. E ai na priority o kamaka. Ai na priority le atua. So e tuspa ia na mata upule, e priority kamaka me mana o mia yaso uma. Our priority le atua, o lona mano. Priority o tangata. E mawhawhawa ai e mangata. Priority, so e se meleanga. Ai e ono wha oa ai lona mawhawhau. E tatau na wha mua le mano le atua. So a tātou wōna I le mea tau o le o priorities, o le tangata la, man's priorities, e mawhawhau mea umai mana o mire aso. A le mwhina ngalo le tua, e mawhawhau le priority a ke ia, lona malo whatupu. E tātou na whio mai le tau te mamalama, e whio mai Yesu, e le sau o Ius whaola, e whio mai o ia le tupu. Jesus is king, o ia le tupu. So o le mawhawhau la le, e ona priority le atua lona malo, e iai na principles po mata upu whātu la whono, I le malo le atua. Le la tau whai atua lau watu. Principles e ngi, e tau te mawhawhaunga iai. Ina I o tātou loso skako me whai tono le lotu, me leu tau le lotu. I o tātou loa, whai mai le tala la posolo, ia peise I o lai whai I le atua, ai le o whaia ona o le wa ai atu se tamata. Whaia ngai le tupu, so se mea tau te whaia ona o le tupu. Whai ona o le atua, ai le o se tamata. So principles po mata upu whatu la whono, po mata upu whawai I le malo le atua, e ele me mumu whapea. Number one, we each have a built-in drive to rule and dominate, to exercise, to control over our circumstances and environment. O tātou, na whaia le tupu, na whai tātou, ina ia whapena, o le atua, e pure au me uma, o le assignment la le atua, ina ua manao, e whaina rangi nei, tuu iai ma le tangata, e na te dominating la rangi. O na saune o le atua, whai le tangata e pei o ia. O na tuu le tangata I la rangi, whamela tala le atua, le masane tātou le kenesi mo lusu malon, whai mai. O mai tātou whai tangata, ia pei o tātou, ia whauringa ia tātou. Awa umana na great uma le atua me uma. Uma lona na whaia le atua. O le atua o le langi, o lona malo wha le langi. Ua mana o le atua, e extend longa malo wha le langi. Ina ia wha atu la langi. Whai lona le atua le langi, whai le atua mana le langi. Mea uma o iai. O na whai le langa plan, au mai le tangata, e whai matupu la langi. If I tell Daniel, if I tell her to speak King James, may let us make men in our image, according to our likeness, and let them have dominion. Longa winga, o tangata le la fai, le o mana fai la langi, fa mai o male atua, fai la se tangata, fai le tangata ia pei o tato, ia fo linga ia tato, na mai lo tangata na tu'u laulangi, o lona tiute malanga assignment e whai, dominating laulangi. O ingo mea uma e tautala ia, ona e isia, ona o le atua uma le ua I. O le image o le atua, o le moral nature o le atua, o le character o le atua, o spirit nature o le atua, le ua whai e tangata ha mai in our image, according to our likeness, o na mai lo le tangata na tu'u laulangi, o lona tiute whai, dominating laulangi.
Whanau no anga o pule tātou la langere pule tātou la. Leo tātou dominating la. Eo whawhita hau. So the principle na to spa ir malo e dominate o la langi. La langi ma spiritual realm le kuo ka ko. There we are now in the physical realm, so yeila le si realm le kuo ka ko. Ka o le physical o le spiritual realm, o le realm nga e mo. Spiritual realm are more real than the physical realm. So mga amira dominate ka ko le spiritual realm there. Inga ia mafai esa, lamor ka ko assignment nga mai tatou e tu. For I may le tu le pura mai Yesu ua ia cha o foi na mai cha le fasi puri. Pure uma ole malo falena. Mane malo falena. Mai lo la ia. O lo la ia le cha la le la o va pure le la. O kana. Akau ke mo ku ni fa. Akau ki mai fa malo lo esa na ngole pure. So dominating la, or assignment la ka ko ka maka falmalo. Ka ke dominating the spiritual realm. Also ako kong lo fana in the name of Jesus out. Acho que also vai a mele vile ko pasta po ovo. Mele vile ko pasta po ovo, favor se favor mo pe mo so mo. Se favor mo pe mo so mo. We na okay for favor mo. E aí lá o assignment te faz. O oil se Senhor mano. O el principal to rule, dominate, to exercise control over our circumstances and our environment. Aka bari fa, fai swafa Yesu le o ma ina fa. Olha se eu maria, tele o chamata sa tão fai debate mai e já. Ono me sa tu. Ai le singa lolo le sa fora mai le sitai. Ia fai mai lo mare moni fo le ma tu sa mo. Ia ore a ese mo to uma nga te fale o ma yuta no forma. Ia o vava ai ko o vava o ma tu i lungo sa. O vava ai tu farsa o la me a mana ia. O vava ai tu ma fale o vava ai tu me tu tino fa nga nga le tu o ko le. Oh, malo matu tamata umai matu ainga fo oli folola ia fa tu tina le ngata mai folola le puru masafa e ki mal modi e mako e ki ko modi oli ai ma se swa sami wa halu ma ke swa sami tu fola te tu no mota tu matu tu lo sami ia la te le me la fo ko ni ala ko ki mo le fa ile su wa fo Yesu sa o mai o mai me ngal mo na salva uomo molo mai halu muli winda fone sa war samir wa e fa pege mo luma ko mau ya ko ya ko sau ko ya a faina tau tala Yesu ya fa anaka ko asamete fa tau tala fo o ya fa ese nango oil tamata to tino ma no fa dominate the oil system. We are born to dominate things, not to pursue things. E kau kene awangi masa salo se so tanto na fino maneto. Ai o ke Apollo e lewa la no tanto vai. Hallelujah. La morka ko kiuke na fa. O oil te mata o malo le langi e te tau tala so se mea so te mata fatu o tua tala tu spaia a fai fatu o tua o e tau fai speak out no fatu o tua tau tala le mauma mai e so mai a waria a Jesus mai e la au fore le mai fai a mafi o mate uma mai e so ya o mate sau mai usau alu la loa mai so mai fore e mai le mauma fatu tua ile tu a fai la fai le mau a fai atu le mau si tia ma na sami e anua a fai mai Yesu e mei pe mi ngoi le mau isi o fatu tua pe le fu sinapi so whatever faith you have that's enough
and move my mountains. Wala mo. Yara kelele mo na fenga maris. Ero le mo mala le ka ko ka mo mala a ka mo ke la ora ko ma ko fa na mai ai na fa fe lua ma ma ta ma ai na ai fa la ba mo ke. Hallelujah. Number 2, God's highest priority is restoring the kingdom of heaven on earth. So menga lenga ori tanga te tonu fa o tanga. Langa ore te tonu ma lo le tua leile la. E Lord me yeli tanga tol ma lo le tua. E Lord tau tanga tanga tol ma lo le tua. E Lord la na mio tanga tol ma lo le tua sia. O le o fa tu na lo nei ma lo le tua. Le yeli au a ingo le tupu o oe ma matato. Hallelujah. Number 3, when we understand kingdom first, we will understand how to live effectively on earth. Nau ska ka lai pisa ma lo le tua pisa le langi pisa le manuia. Oh, hallelujah, praise the Lord. Ai ele fo le pe hola le le no fo no. Mga omiana a tato ma malama le priority le tua. Tato ma malama fo ma tato loa hola fo le active hola e le se me fa mo. Nanga le fa mo ka ma ko le langi. Oli. Mai tala ala tuspaia, the joy of the Lord mai le tua isara elu ya to Lord oli ya yova o lo to manos. So Lord, the joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord. So the joy of the Lord is your strength. Is my strength. So mo ira lango mei o meo malo fa tu pole tua leina longe. E ola ai tamata malo le tua leina longe. E kauke e yeila le taimi. Tato te oe malo le tua. O kako masangi o ola le leina longe. Ola fia. Whano noa e la ingo le tua pe a whape kau e misa mena renga misa isi lo. O mai reo whai whia o ngaro kau ka sisi ora kau lo. Hallelujah. E ni se o loko mo vai ko kau e fusu a fetau me pela ka lai pela fetau. Ai se a. Pe ale mama la mo principal ma lo le tu ma lo fa tu po le tu la ila. Me fai na langi. Ono wi ma fina ngalo a to le tu le langi. Ne au mai na lo ngi. Kau ke sa va vani ai le la. Hallelujah. Ele ika i fuales. Ele ke vai fu a risi me como la mo ma lo le tu ele ma ke va ka. Fatalo for the trial, my fight. Okay, you came out of the fire. Ele came out of the fire. Listen to principle, Marofa, tu por le tua. The greatest tragedy in life is not death, but life without purpose. So a whainga reola kau kere ropura menga reka kua pia la rangi ngi. Mo kua ngau re ropura. Ai oki ngi wheka ringi. Au whia poko mara whisine mea ngā kua i roa pia oki. Ne ai, e loa nei. O nei e loa hai. Hallelujah. O re mea piko sinina le ma dangerous i laurangi. O re loku e momas whamoe mo. Koe whai loku a o. Nā rea e so whamoe moe. O le whamoe o lesi mai o le kausanga nge e whaiskaku pisi ngisi. Kausanga nge. O le a whakaukako whare. Ia e kako ua whaiswhaku skaku pisi ngisi o ki rang. Whaikaku stand taxi, whaikaku stand busi, ma whaikaku whare inga se kere. O le plan na res. Whamoe mo ngā res. A mo me ka ko pese ke le fai sta ko fa ka ma lo ke le ma wa fa fo ma fa kas
Vai plan na iska maka. Ai whai mai le atua ia Iakopo. Mai whapena plan na iska. O lea mea waku lea mea ka kuoka ku ngofo whakua ka pesnisi whainga ku mesekele. Ai mai Iakopo ai whawhere ola. Ai maa ngai a whapea pe a whina ngalo iai. Le atua aisa langa o io le tupu o le maa. E le so ma whai e sesi se mea. Se longa confirm mai e le tupu. Amen. O le tupu e na te o minga a toa la langi. A tatu o skaki malo whatupu. So se maloa iei le tupu. E one le atua, e one le tupu tangata anu a toa ma mea uma o iei. Malo tonga. O tonga le la talata mai e iei no la tau tupu. So e pule a toa le tupu tangata a toa ma lau inene. So le atua la, o io le tupu, e pule a le atua, o io le tupu, ia a tātou uma lava, ma mea uma lava, mea wha mai ako, a whina ngā roi le atua. Nā mo ia ono meo. Mele nā leina te ria tangata, le ano le atua la iei le ola, whai mai e whai maona ali, means law. Lord, o le upu law, longa winga, he is the owner. Lord means owner. So le laua ia oere li ua tātou talia le ona. So tātou ua ona Iesu e le ngofo la o watu sesi me ma sesi me. Ua pule la tātou uma. Le no nofo i lalo le pule a le tupo tupo. So se mea kau ke whaia kau ke whesini le kupu. So mai tā vita o ke anu mo ke kau mana vāngana. Mai nea tua le hai. So se mea whaia tupo i se wai. E whesini le tupo. O ke anu na kaua le hai. Tau ka fika whakanga whaavasi, vasi hore whenga ngā mea, whesiri, so se mea whetawi, te whesiri atu. Ai au mai a tātou. Whai lau tuau, o ke whesiri fori au ni. O e whesiri atu, pēra se me te manara. Mea ngā leina kaunteime i e sūre se wari, i tu se luka sūrua. Kukura o kama whai mai, o kua i kele o le ore ua ia. Kau sange ru oru o le ata lepe lalo whale umai ia. Ai toi whau whate te le, ina ia mawhai o na ofi o mai saito, o le ofi whare saito, o le a whau wake lea umaro sau lo ngaro ngofo, ngofo asiti priti a mai mai. Whai mai martangata, o te whai ifo fo ia haki a te aku loko ngā ngai, ngā lo ngofo am whine bunga ai mai. Mama ai, ai ngaro tupu. Te ia mo le poa whamai tupu, ai valea. A ami nā tulo wa nganga nei ati oe nei a po le poa ngā nei. E whai mai nei. Mea ngai tā, ua sos ta ngata mā lo le tupu, e whesiri le tupu. Ai sea, ngā mau ia e o i mea uma. Say amen? So o le tūlanga nā. E le tau wai o na ona sa tangata masoi fuas tangata e no maso na whamoe moena. Life without purpose is very dangerous. Hallelujah. Listen, preaching Paul here. The greatest mistake in life is being busy but not effective. Kasi le me se le olama. Over pise le lopon me le pise. E a mare waso pisi ya. Pero fe feule la uma longo laula. Fa umi a kamalo ngare upu pisi. Fa mai pisi stands for be under Satan's yoke. Kako fai keke na le ngore pisi. Nanga kau kei la le amo ki apo. Longo winga o le tangata malo. Ia kako pisi. Ala e tau e isi whawhi au sire. E hama le waso pasta mai. Ia pisi anga ia ulava me. E le pisi ngi meo malo le tua. E pisi anga lava fufua. Aia e pisi o na malo le tua. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Sau salu fasako herma e ka fu se fu ko so mas pokara o ka au fu anga pongi o ka au fu ia waku sau mai ke pisi o mo le malo le tu so se me ke faia i lalo le fanel ngai na ke faia i ona o le malo le tu ele o faia ona o le tangata ai fai ona o le malo le tu
Say amen. Hallelujah. The greatest failure in life is being successful in the wrong assignment. Nena au ko ke popole pe ka kuwa ku la ore fa ore nga kele la ka vale ale ka samarina. Nena au ko ke popole ma ka ku mo o fu ka ka la ngi pe ku ATM a kala mai. Ai ka ko fa nga o ku pu o me ko mo malisi. Aí esse me faz pegar um malícia ali que ele caga com a mãe aí eu vou oh era sexy aqui fa foma tala Yesu vai molba o povo o fama tiva ina que no Yesu o milione more than a milione a fa mai tala l'apostolo o fama tiva ina Yesu Saúl esse meto o elo na Saúl fa na o fa le povo pifolinho mais tamata le tawolo mai e fai lo a lope fai meo fa ngai ma mo fendei ai Saúl te lu tamata esse meto o elo na lo ni esse aluma aleluia ai fai mai o fa mativa ina o ia tama ai ngai le vai ngala ina ia faa tamau ai ngai tatou ilona mativa no wa empty Yesu mo tatou ai le se Yesu makiva le Yesu trillionaire ia pe over kwa ele tatau ela no le popole se si me hawa le kere mai suka no isi koko mauruma lenga mai suka mo koko mauruma isi o mo rumba ma fofo ali se me fai awo ke popo te lo o ma lo le tua o provide uma le tua o le ata ma lo le tua le fai le tua e fatu anga e tena sa o le tua fai uma mai matangata tu uai e watu tangata o la te lo le tua na mo fai le tua manuia sa lo le tua fai tangata pe ki fala ima ki fai le tangata ai ta ia le tua tangata I manuia e ta pena say amen so lo lala mai na malo ye to tono ma lo le tua e ke le o ia to tono se ma lo mativa ne mai le ma mai le upo mativa o tangata te tono mai God is good all the time se fa una ina I me ka all the time o winga o le tasi o le lua o le tolu o le whao, le lima o le ono, o le fito o le vano, o le iwa o le sefu. All the time. God is good all the time. Ke lor malo le tua le mativa. O iste ngata, le maa ngai me le mativa ta o iste ngata. Ai iste ngata fie ta o mativa. O iste ngata fie loto fe mai. Ia ua, savali e fo ia lo mativa. Ia o se mako au loko nge ia e mawalalo lava e makikiwa lau loko au ai tō tala nofa pena o oi o le siti seni o le maalone tua le kala mofa pena siti seni o le maalone tua e tala noa lange mau ono kama pa mai tala i whātusa fōne tala I tō ina maana tari e tō ruma pa mai le tala ale tamalo I lona umatua lenga ika ua fius fai au kau mai kongo le ko sa mai uma alu e fafo fai famali ala tula ia famali ai sau ai fai mai le tala tama u matua o levo ka ngofo o levo ki a kongo levo wa o levo ka ko le ia mase pomi ka fasimo fa mai le tala ale to ina e semana fai mai tai o apu mea o oema Te lo le hata le mani mai, o mea uma le atua. Me ia tatu. O mea uma ma whamanianga, uma ma poro misi, uma o ta pena le atua ma o lona malo. O ai e benefiti ai se seni o lona malo. E iai tatu uma la.
Malo tutuila leo te alusogo ya mata te tunga lunga tutuila. Tele yo benefit. O benefit la o tutuila. Benefit o malo tele. Mea uma manguia e malo tele. E manuia uma tuaita ngata o motu. Fa pena uma malo le tua. O mea uma manuia lai le malo le tua. E manuia uma tuai si ti seni o lona malo. O tato tali tonu nei ai. Hallelujah. Ya e mama lama o manuia uma le malo le tua. Le te benefit ya. Mana mie fa malo loma lai tonu le malo. Mana mie skupe lai kongo le malo. Mana e yei constitution malo. E yei ia ma whainga wha avai. Hallelujah. Whainga wha avai le malo le tua. A e le foa. E le se mea? A e foa. Fa mailo Yesu. Ki. And it shall be given. So ale kiula, ale foa, ele se mesa. So lo principal na por principal man malo le tu. Foa I ona, foa ina mai idea. Foa I mai foi, foi mai tala, foa I mai foi e ina to. I lo tato, I purpuru mo vai mo ka kuka fore ne ngol mene. Na ka umar. Ya ma. Pe pescar fao querer. E mo na luma e eu kama ikanga na fa mai e fu e como mamui a fu e ko como mai e kumu ko e kui ko como pero ko inga kama popo ma ku ya so ai kui la mai e tu ila ro fa mai lo lombi lo luina e fiu e fai a mai e solo i ku e ina si fa le uma tu spa e se ofifi fa mai e solo ma ka ti e lungo na to vai. E fa pena uma vai, o manguia na ole tua lai to tono lona malo. Ala e o ia yares. A e fia manuia aina. Lewa uma nga mai fa nga solonga mai ai no malo. Ki. Hallelujah. For ai ona for ina mai ene yati. Menga ele tau tatu mo ora ore fa ora ina. Langa fa mai tala tu spaia mai ai ku ska ka fa pera mai au ngi kau ke ai pe kau ke mo ko. Ora sta ta fa ora ina fa mai. Ki vai nga ka lo ko mo ko ke re ko ku para o ma. Ora tala tu spaia. Fa mai ele lea ina to pe ole aputi ole sai. Nga ma yani mas ka me ki mo sai mi ti mo mai. Au ke mo fu me nga fo ye ku ris ka. Say amen. Success in life is the effective use of time. The key to effective use of time is correct priorities. So God is priority. So God's priority is His kingdom. So mo le tua lona malo. Ai atu mai tangata, e whakano ngā rua pe whakano kolu maro ne tua. Ai mo mōrong ko rua ng whanau, no kolu pe mo whanau ngā rua ngā ai. E atato whanau mua mea ne tua. E sau fwoi ne tua e kakita. Ne ngai e priority a oi ne tua. E mua mana whawhai ang tu spray for my priority is priority. E mua e kauang mua mai e tala fe mai fa mua o le tua la malona malo e kam fa mua fa mai saili longa lua saili longa ko re saili mua mea uma ai tau tere fai e mua saili le malo le tua malanga a mio tonu so tangata foi la le malo le tua o le a mio tonu le tonu le malo e ta wai o le a mio tonu le tua. So ele está toa mio tonu, e está toa mio tonu. Ala tala tu spai e pisi. Fa mai e pei uma ore I ore ma. A ore a mio tonu ne tua le mana o ai e su tau te maua. Ore a mio tonu lai to tonu ore mano. E ta uai ta to sitseni o tangata ua ta ua mio tonu. La lai le malo le tua le mio tonu, tatou te o ai, e ta uai e mai le mio tonu na fatiti o tatou lua. Ta ua mio tonu e no tatou,
Wan se ta ua mio tono le tua tangata, o sila le tua, e kere ia sala mua. Haleluya. Ke fia ta ua mio tono ina pe, ka kohoso le muli e pe. E ta ua i oe le tua le mio tono, lango le mio tono, le tono le malofa mai. Wa isa ili le malo le tua ma lana mio tono. Aisa, si la fia le tua kau ke le sao ka kua mio ko. Nanga pispisia ka kua mio ko. Haleluya. A ole a mio tono le tua ai o mai fa pulo, fa pulo ai tato. Ole nga kau ke sao. Kau ke feo ai lo nge, ar sila le tua. Lo ua tari a mio tono, ola ua mio tono, ola ua mio tono. E ta ole a tua tato o ana mio tono. Fari o ka whamai whai, lo mea nga sala o ka o Yesu, ka o le tua tato le a mio tono. Awa sa o ka ko tangata masala. Awa se fa mangalo tatou le tupo le malo. To e mau ma le amio tono le malo. Le la wa le ta ula usuma le amio tono le tua. Amen. Luo ko ni to ni ma foi por usuma kaso ke manga ko fai ka fa kasi. Hallelujah. So ela tu soma. Luo ko ni to ni ma. Ya, afai o maua tatou I ia fatasi foi po e lua suma tasi pe ava pe o maua I ia. Ia na le ilone ang sana, na faia le e ia ma ang sana, o le sui o tatou, ina ia ave tatou maambi o tono le atua ina teia. So wa ke le na vango wa ta wai tatou o ambi o tono le atua ia ke riso Yesu. So le benefiki na le ormano, o le tau o yo le amio tono, ona le amio tono Yesu, say amen. A faina o ke mei mai I ma ua, e le tau o se amio tono, e se ananga pispisiera o amio ko. A faia saura son fua si para sumo. Ai o le amio tono Yesu, ne fai mai ai, ina I ave I tatou ma, fai vakasi amio tono ia, amio tono ai. Tua ia ke riso ye. Nela nga fai mai upu lea. Fai mai, ese ma mai o tala le fai mai. Awa o ia na le ilo lea sala. Yesu e sa ore ia sala Yesu. A ua fai lea e ia manga sala. Ua faa e uma ia ia lea. Tua hanga sala uma maami o le hanga lara. O na takwa leo Yesu o tangatanga sala. Fai mai e awa o ia na le ilo lea sala. A ua fai o ia mahanga sala. Ua hanu o ia sa taula fai masui o tatou. Ina ia avea oe ma tatou uma. Ma ami o tonu ale atua ya keriso le se lunga la. So lela wa tatou ami o tonu ale atua ya keriso a fai na o ke alu au koe me ese mai Yesu o foi kua. Ia. Sorry aseme. Ole fuse la mi to. A fia ta ua mi tonu la oi. Yesua. Fatalo fo to ma fa ye ta tu ma wa pera ya Yesua. Awa ye lo ta ta fia ese ma Yesu. Fa mon mole le isa ta to ua mi tonu ta te ma wa le ola fa. Ole a mi tonu le atua ya keriso. O le winga la o le upu ta'ua mi o tonu o justification or sanctification means o le tangata e le ia masala mo mua le vaaya le atua. Say amen? So le mi o tonu lana ua ta'ua mai o le tauina mo ta tau. Amen? So la tu si salama fitu tau. Fai kau kwa ngai mauia. Oh, yeah. Salamo fitu to. Ayo maua lau salamo ia. Fai tawina mai fai po lua mai de lima. Salamo fitu to fai po lua mai de lima ia. A o nei e toi ina peva o vai. E toi lava ina se o vai. A wa o mataua I e vai. Na owa ai ina manuia o e mahami o leanga a woi ia. Se sira la fai upo se fulu mane
lua ngai sufa ia whauta o e lato nei o e a mio le ana e mon manuia i leo langa nei e whaatere ina o lato uloa e moni lava o wha mafafua ina lo loto ma u whawhano o lima ina ua o le sala a e whai fua lama so wha ua taia lama i aso whai so amen. Mene le no ta o mo e o ke i pe fa pe e ke kinga inga ke o ma le tua e ya nge o me mo si le salamo ta mo o fa po fa ma ye le tala na le masene ta lo to tanto e pe o puto sai to dato o le le ile matangi si le fa upo ile salamo le sfuma van na o ta te fai tau mai e bele no ta no to nei ile upule le amiton salamo sfulvan amo fi fai tau mai fai upule e lo sfulu anga e mai lalo ile lo sufa ya o tauia mai e Jehova e tusa mala wambio to o taui mai e ia te e tusa mo lima mamba awa o tausia hana o Jehova ma ule la foa e whaale mataku i lo ua tua. A wāmo o luma na i pēa na wha masinonga uma. Na o le tu e sei na foia na tu la fono i atia. Na o wā mio tonu i ona luma. Na o tau fia haku ina ne i o ua ngasai. O le nei ua tau ia haku e Jehova e tusa mana wā mio tonu. E tusa ma o lima ma mai i ona luma. A e fia maua e ta mau a inga ma benefitio le maa lo le tupu. O le mau le whamai alfa salamo ua tau wia haku o na o lima ma maa ma la wami o tonu. Ona wima e sao sa vani o ta maa lo e luma o le atu. O ista ngata ma na o le ta mau a inga o le maa lo le atua a e ese ananga sa vani. A whamai tau te nonga ta maa lo ua tau wia mai aku e tusa ma o lima ma maa. E tusa ma la wami o tonu. A whaina e fia tamau a inga ma fia tele ni mea. Aua tau te te ipe ata to wa aile laurangi. Leana e whaita wina salamo e fitu tolu ia a leo whai maile tana salamo ne sumarvanu. E tau wia umatatu. A whaina tau e lea tua tau tinoma tamanoa ua tau wia hau e tusa mane mamao lima. O inga whai mele lei whai mea sao. Whai mea sao. Ua tau wia hau e tusa mala uame o tonu. A ye te ngata te tonu e se se a mio tonu. A ua tau e lea tua whai salamo. Ua tau tino whai salamo. O mea uma wana maua. E na whai mai tamano. Wa usa tanfu. O toia inana. Te lei wa aia i whanaua. O a isi whanaua ia mio tonu. Esea, e kene mea ka malo e maua. E mamao ma ni malo no wingo le whamatalanga. E ese savali e tusaran savali. Ma le fina malo le atu. Sa ili foi le atu se tangata e whaua wina no fina. Ai maua foi uta malo. Fa mai le atua ua o maua ta vita le ata liki o Yese e tusa ma lo loto. O lesi leine whapea na te whaia mea uma o te manao. Mea uma manao e le atua whaia tamala. Lera wa leino tamau a hinga ma mea uma wa maua aisea. E le imatiwa foi ta vita se mea. O taimi le whauere maro le atua wha putu ma mai tamau a hinga le nuku atua. Ai whaua e ta vita lona maro si woka. Ko kiki aku kusa whaua e le nuku a koa mar whaua e tangata e tō tasi. Mini o ngea ka maro aisea. Sa orang savani vita. O mea uma o le tamau a hinga ma sose ko ingani. Laito tonu ole malo ole tu. Hallelujah. Ai afia maua tangata. Ia sao savani. Ia laina lan savani mana fio mani tu. Tele tangata e mana o nao ka fia maua ngia ka fia maua e tatalo le tu wai ole ni ai ka fia fai manuia. Ai para vale mai ani si ka o para vale. O whaani o korore ngai ka mati se o kose kwa ko whaaso ki a polo ke. Ia pei ngai ka mati o kamaka whaoso ki a polo.
O kung sere sao se apong. Fatalo folo tua o ma fanya. A manga ya songe ona o winu I manui o malore tu. A mata le asone ona o wola fata mata o malore tu. A mata le asone ona o tautala fata mata o malore fatupo le tu. Malofa tupo le tua tala no tangata le tala no to ilano le tala no fa ina. Tala noa, I am strong. I can do all things through Christ who gives me strength. I am the head, not the tail. That's the citizen of God. Citizen of the kingdom of God. Hallelujah. Le tala noa fa ina stamata. Tala noa, toa. Tala noa mautinoa, tala noa whatamata malore. O te mawhaia me uma. O te mata malore tua. Hallelujah. Ai manao ia ina whiawhine. Me reo taua na ua oi. Ai ka tala la manoa la se me tua le tua lo whine maro. Rea manoa luma nei. Se ia ka talo whamanuia tato tamaa ia te oi. Hallelujah. Ai manao whamaro loma. Ai manao loma. Now from Manoloma, right of Malone tour. Hallelujah. Pray for this year, Maisi Solon I. Olo fato tu ai malo lo tona tana. Olo malo le tu lai tongo fa malo lo. Olo malo le tu lai tongo sauto. Olo malo le tu lai tongo lo mea uma neise me mativa malo le tu. Lai to tongo malo le tu mea uma to toma na ya. Ta tongo mai ba au le fefune. Si ai no au. Hallelujah. Tuatu le manoe te tamo e tau le tu. Le lau whaia te talo mo tato. Au le tatalo le ne. Ia e mauti noa. Hallelujah. E whaia e le atua I atua. E le pepelo le atua le forforanga. Mai le atua. Hallelujah. Mai le apostolo Paulo. O mea umana fola le atua. Ua umana amene iai oia. Ona winga ua amene le atua. Na te whaia lungo tamati. E le scriptura leo te manatua. O le Jeremia mta mua. Whai pasuma lua. Pamene wha Samoa. O lea o te mataala ina ia whatanuina lau. Tātou uma ina rifor whane nei po tātou o main wala. Nā sa haumi ne tu. Whamene wha peo tānia e ine si version o whaitau. E whamene version na whai mai. I am watching over my word to perform it. O wingo le tua lai mata ma ala ma va ai lana upu once te fatua tua lana upu once te tonu lana upu fire le tua lana upu nai lunga ia te oi. Hallelujah. Hey, this version for Petania for my I am ready to perform my words. So God is ready to perform His word, but He's still waiting for you to believe in His word. To do His word. Be the doer of the word.
And God acted. So put the word of God into action. I say, I am ready. I am ready. People of God, God is ready. He's ready to perform His word upon you. Hallelujah. So, I say, perform the tua yatu. Ina suafo Yesu Kiriso. Suafo ele pule malamana. O te tautala ile manuia e numo lo whanau o mai na whiawhine no malau. Tusa malau upu, tusa malau sifafonga, whamalo lo se tangatama. Whamalo lo se loto wa awhia. Whamalo lo se tangata, o lo Yesu awhia na tuma. Ilona loto wa ia mana to lua, wa whalurumari, wa mare whanau tono siusiumanga, so se area, ina suafo Yesu. O te matuata, lepe ina ai, whainga le hanga te apo. Aio, iai le manuia le tua ia te lato. O lo manuia na o mato. O lo manu malo le o mato. O benefiti uma o lo malo, e benefiti ai tangata nu o lo malo. Whaia la upu lua ia te lato. Whamanuia o mari, whamanuia o wauna, whamanuia o tangata. Ia tofu, ia inu mania, inu manuia kai o lo malo. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
so eu por nefia. Ia I noa a mata tu la su. Ele o oio sta mata o lolani. Ele o oio sta mata lotu. Oio sta mata sitseni. Arba ftama neo tatou mai tau te mafuta. Ia ti na e tatou te tau tasi. O tatou wawai e toi manuia o le tu. Ele o oio sta mata o lolani. Oio sta mata o lolani. Oio sta mata o malo. Oio sitseni o malo fatupu o le tua. Hallelujah. Oio na mio tono le tua ia kariso Yesu. You are the righteousness of God. Jesus Christ. Hallelujah. Oio tangata paia. Oio tangata le mtaula maina lumbo le tu. O talana tus paia. Aya fava sema tangata le ma meia le fava. E confused. E masau salo. Ale wo umana faia Yesu ngalo. Nela wa inta to tono le malo. Enjoy le malo. O le matu mai le mocho mai le malo ni sila. Le mocho enjoy le malo ni sila. O ke mo ofo ngei o fa pe waka semana yo fa. Waka semana yo fa le. Waka semana yo me ai. Waka semana yo pasi. Le enjoy le malo ni sila. Ai le malo le tu. Enjoy the malo. Enjoy the malo. All of us are forced to no benefit malo. Kanse oli e lo langi nei pesa I o lawa tatou I langi. Ola ina le langi ile lano langi. Famuia tatou umai le tu nefe. Natu tatou tama. Tata hofa no traoi. Tatou ana tule.
Alu oyo le lima o Yesu, oyo le mutu o Yesu, oyo le vai o Yesu. Ia e tau atu le upu sos tarata, e manu ia e fulisi tarata mo tātou. Ia whātuatua i le atua. Whanau so te lea o i le tua i ngā upu lea isi tarata. Whenia so i le karisi. Whino ele karisi o le bank lea le atua e te utupe i tangata o le mālo o le atua. Awa toti. Te utupe na langa o totoro ai loa i lau langi na i eili ngā oi e le mare mōma mōma. Ai, toro ai oa i le mālo le langi. Le karasia le atua, ia o Yesu nā te utupe i ai, e le ise me wapena, le ise ngā oi, le ise ele, le ise mōma mōma, ia wana o mea le nei lava tātou te maua mai ai. Moni lava i au, te leo tātou wheni so i le karasia. Nang tupu al te wai na jam Samoa, lu afe pas jam Samoa, lima afe le pocket money tel ma oe so na fai e Samoa. Ya fai e tu los ta se la mai ta to ko ni so o ye le kasi. Ore ai nga te manuia. Lo ai nga te le manuia te manuia. Lo fai na te le manuia te manuia lo fai o Yesu Kristo. Ai e tatu tama moni ala nani e lofa ia oe. Wai mai atu o i le aso. Sau i le saminga. Mai aure me sa utus paia. Ia le vai mai asi paia. Suman fafe e le sa utus e feita. Aure me sa utus paia. Ale la tanu me o tanu. Fere na mai o fa. Olá. Olha a suma tá tão falando. This gift is from Jesus. Quiero tomar o fora mai a isso. Inga mai Australia, tu mamai da loto. Kau dia orang presiden nak presiden. Ya usul malangan yang mau isi karsial mato bafiri isi. Dia sumai batulang ada boleh. Sopo Yesu mana tu ya tu pai fat singa pai sela o afri musa dia ele va pena itu dalam faya tu le tu e te alofa kana te manuia pai le mo to fula va ngara man tu sia o le sena ya ave mai Yesu sili lo manuia le fo ai lo le na tango la tanga e o que se pepa tango le se amen que vai ler essa tai sumai tai a lei tai ora vai ler essa amor a família tele le tua o malam ya malei ya la ele me ai o sabia Yesu ya mo tato wa le tu saminga e lo na tu awal fosia lo ma algo to lo naite fiai ya bol ya satu tema kama ya familia ele ni mara tosi atro
Pamana una maina le rio fonga ya toe marofati ya toe. Ye fasama ma ye le rio fonga ya toe. Matui natu ya toe le Maria. Ya paria los wafa, ya umai no mano, ya feo nalo la langi pe faila, ya efwa maya si maso de la sune, ama sune ay sanya, ya efwa maya si maso ya maso sa, ya maso foi maso fa malarinas, ya maya maya si maso. Au foi se na maso falso soma ela veia maso ainda awai o malo na a sua marina fava amen Tai o famanga no ina o Yesu le famanga no mai ya bosa. Ya, mai se o ma fofonga la ina sa o le. Amen. So